Дыууӕ мӕйӕ фылдӕр ӕрвылбонон репетицитӕ, удуӕлдай куыст ӕмӕ нӕферохгӕнгӕ эмоцитӕ кӕронмӕ бахӕццӕ егъау телепроект «Кафт», кӕцы уагъд ӕрцыд зынгӕ ирон хореограф Быценты Геннадийы рухс ном арынӕн. Проектӕн финансон ӕххуыс бакодта президент Гаглойты Алан. Мамиты Григорий ӕмӕ Бестауты Юляйы иумиаг хъуыды иу сценӕйыл ӕрӕмбырд кодта ӕртӕ командӕйы. Сӕ сӕргъ лӕууыдысты зындгонд хореографтӕ Къӕбулты Виктория, Хуыгаты Диана ӕмӕ Ӕрсойты Ирена. Февралы мӕйӕ фӕстӕмӕ хайадисджытӕ сӕ тыхтыл нӕ ауӕрдгӕйӕ куыстой сӕ алы фезмӕлдыл дӕр. Сахатгай репетицитӕ ӕмӕ егъау куыст ӕрмӕстдӕр иу хъуыддаджы тыххӕй, цӕмӕй фынтӕсӕм май ирон ӕвзаджы бон республикӕйы сӕйраг сценӕйыл сӕхи равдисой куыд хуыздӕр кафджытӕ, афтӕ. Ахӕм стыр проект ӕрцӕуы фыццаг хатт. У адӕмон, уӕдӕ уӕлахиздзаудӕр ӕвзӕрст хъуамӕ ӕрцӕуа ӕрмӕстдӕр комкоммӕ эфиры. Адӕмы цӕсты раз мӕн фидар ныфс ис, ацы изӕр тынг хъӕлдзӕг ӕмӕ цымыдисон кӕй уыдзӕн. Хайадисджытӕн сӕ фыццаг хӕслӕвӕрд уыд гуырдзиаг-ирон хӕсты трагикон цауты амӕттӕгты номарӕн зарджытӕм гӕсгӕ кӕфтытӕ сывӕрын. Ӕвзӕрст ӕрцыдысты композицитӕ «Судз цырагъ», «Реквием» ӕмӕ «Саударӕг мад». Артисттӕ сӕ алы рахызтыл дӕр бавӕрдтой арф мидис. Хореографи удгас кӕнгӕ ӕвдыстой ӕцӕг ӕнкъарӕнтӕ, сценӕйыл арӕзтой аивадон сурӕттӕ. Проекты дыккаг хай раиртӕстой национ темӕтӕ. Артисттӕ тырныдтой, цӕмӕй куыд гӕнӕн ис, афтӕ арфдӕр ӕмӕ зӕрдӕмӕхъаргӕдӕр равдисой паддзахадон символты гимн, тырыса ӕмӕ ирон ӕвзаджы нысаниуӕг. Ирон ӕвзаг нӕ симд ӕмӕ нӕ фӕндыр, нӕ хъӕбултӕн сӕ худгӕ цӕстытӕ. Фӕрнӕйдзаг уӕд Иры зӕххыл фидыдад, Фӕрнӕйдзаг уӕд нӕ зӕрдӕты бӕркад. Фӕрнӕйдзаг уӕд нӕ удты тых, нӕ хъару, Фӕрнӕйдзаг уӕд нӕ ныфс ӕмӕ нӕ цард! Зал йемыдзаг уыд адӕмӕй сценӕмӕкӕсӕг стыр къухӕмдзӕгъдӕй ӕмбӕлд артисты алы ӕнтыстджын рахызтыл дӕр. Кафты номыртӕм рӕнхъмӕ сценӕйыл фенӕн уыд музыкалон номыртӕ дӕр. Харебаты Вадим, Дзуццаты Тимур ӕмӕ Бекъойты Вано сӕххӕст кодтой сӕ иуыл зынгӕдӕр уацмыстӕ. Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕрдар Хъотайты Мария банысан кодта, зӕгъгӕ, проект ахъаз кӕны рӕзгӕ фӕлтӕры хсӕн ирон традицитӕ ӕмӕ национ хиӕмбарынад фидардӕр кӕнынӕн. Алы проектӕн дӕр хъӕуы байдайы финансон фӕрӕзтӕ. Ӕмӕ мӕ фӕнды зӕгъын стыр бузныг нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Гаглойты Аланӕн, алы аз дӕр алы культурон проекттӕ кӕдон цӕуынц нӕ неделийы уылты, уый зырд дӕр, кафт дӕр, бирӕ ма чи ис ноджы, уыдон иууылдӕр алы хатт дӕр ссарынц йе мбарындзинад. Ноджы дӕр ма уын бузныг иууылдӕр, мӕ сывӕллӕттӕн та фӕнды зӕгъын, дардуӕрӕх дарддӕр ссӕуӕд мӕ сӕ фӕндтӕ иууылдӕр ӕххӕст кӕнӕд. Бузныг. Дыууӕ сахаты диссаджы номыртӕм бакӕсыны фӕстӕ жюри равзӕрста хуыздӕр ӕртӕ хайадисӕджы. Ӕрсойты Иренӕйы къордӕй Бибылты Лиза бацахста фыццаг бынат. Уӕлахиздзауӕн раарфӕ кодта Республикӕ Хуссар Ирыстоны президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы хӕдивӕг Тыбылты Алан. Фӕстаг рӕстӕджы здӕхтӕ концерты уыдтӕн кӕм нӕма уыдтӕн Мӕскуыйы дӕр, Санкт-Петербургы дӕр, фӕлӕ абон шы диссаджы хорздзинад райстон, уый мын уышы концертты нӕ уыди. Мӕнмӕ гӕсгӕ сымахӕн дӕр афтӕ. Ӕмбост уыдысты ирон ӕвзагыл сӕ номертӕ, сӕ выступленитӕ ирон тырысайыл ӕмӕ ӕппӕтӕй иумиагӕй та ирондзинадыл. Мӕ уый тыххӕй та иу хатт дӕр ма стыр бузныг. Дыккаг бынат бацахста Джуссойты Георгий, уый дӕр Ӕрсойты Иринӕйы къордӕй. Хорзӕх ын радта культурӕйы министр Мамиты Григорий. Ӕмӕ мӕ фӕнды культурӕйы министрады номӕй гыццыл Фӕнды мӕ бузныг зӕгъын Бестауты Юляйӕн. 13 аз, 13 аз иумӕ куыстам ӕмӕ сарӕзтам 100 проектмӕ ввахс. Хъуамӕ зӕгъой, 100 проектмӕ ввахс сарӕзтам. Ирон ӕвзаг ӕнусты ӕнусты дӕргъы сынӕра, сыхъуыса, ӕуинын Хуыцау зӕгъӕд. Ӕртыккаг бынат бацахста Цхуырбаты Азӕмӕт, кӕцыйӕн раарфӕ кодта паддзахадон телерадиокомпани Ир-ы директор Хуриты Батрадз. Диссаджы дӕхи равдыстай, бирӕ дыл фӕцин кодтам, нӕ мӕ дӕ аккаг лӕппу, мӕнӕ дӕ дӕ хорзӕх. Ирон ӕвзаджы бон мӕнӕн рауадис диссаджы бӕрӕгбон. Адӕймагӕн йе нкъарӕнтӕ ӕддӕмӕ гуылф кӕнынц. Хуриты Батрадз ма сценӕйӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта республикӕйы президент Гаглойты Аланӕн паддзахадон телерадиокомпани Ир-ы алы проектӕн дӕр ӕппӕтвӕрсыгӕй кӕй ӕххуыс кӕны, уый тыххӕй. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын нӕ паддзахады сӕргълӕууӕгӕн Алан Эдуарды фырты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ уагъд ӕрцыдис ацы проект. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ йӕ хӕслӕвӕрды сыххӕст кодтам аккагӕй иуыл бӕрзонддӕр ӕмвӕзадыл ӕмӕ йын стыр бузныг зӕгъӕм алыхатт дӕр ис фӕсивӕды фарсмӕ, алыхатт дӕр нын ӕххуыс кӕны нӕ проекттӕн, цӕмӕй нӕ фӕсивӕд размӕ цӕуой. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын, проект чи бацӕттӕ кодта, райдианыл куыстой Мамиты Гри ӕмӕ Бестауты Юля. Проекты уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты дипломтӕ ӕмӕ ӕхцайы премитӕй. Телепроект «Кафты» финал ныууагъта ӕнӕферохгӕнгӕ тӕлмӕнтӕ ӕрмӕст залы бадджытыл нӕ, фӕлӕ ма йӕм комкоммӕ эфиры чи каст, уыдоныл дӕр. Фидарӕй зӕгъӕн ис, ӕмӕ уый ссис ирд аивадон цау нӕ республикӕйы культурон царды. Кокойты Анжела, Коцты Рауль, Гуыззыттаты Сӕрмӕт, Медойты Ринат, Владислав Пащенко, Куымӕридтаты Фатимӕ. Информацион рауагъд абон.